Phai manjak phainai lukurokno puilano belai khe. Sach kwlwino phikungno horwi bini rajyono chani bagwi kariwi British rokni yakni Sikh. Naithok naithok bwrwirok. Belai kheno hambai. Tini chini Warengto hati o chini Pagla Bari ADC Village Committee ni bisingo khopjak chini chikonsa kaisa hati panda o. Chini o panda o chini phaima phaijak chini Honorable MDC chini borom gwnang Sir Rabindra Debbarma tei chini TWF ni President borom gwnang jwk tei tini Ramchandra chini observer borom gwnang tei joto leaders rok chini block committee leaders rok joto pal khlaiwi tini bubagrani chobano teibo kwrak khlaina bagwi chini Ramchandra amchaini bisingo khopjak chini oro Warengto kami joto kha kaham lukurok tini bubagrano logi rina bagwi tini 31 family, 73 voters tini Tipra Motha join khlaikha. Chwng borokno jotono kha kaham bai lamsogo, tangwi hinkhe chwng sai mano, chwng thansa ni bisingtwi chwng salsa kwplai wngna nangnai. Bubagrani imangno mukthang swnamna bagwi chwng joto kha baksa phan bwswk yapri sena bagwi chwng tini chini o amchaini joto lukurok chwng kha kaham bai haino hai lamsogo, bwswk chwng hakheno chobao thansa khai chwng kwplai wngna. Oro IPFT ni tongo, tei CPIM ni tongo, tei BJP rok ni tongo. Baksa baksa thaio bubagrani bana tolo phaina nai phano sikiri sokor khai tonijago, aboni bagwi tamo kok kwcharnai? Chwng naidi chini choba party ni against o chobaya. Chwng IPFT ni against o chobaya, BJP ni against o chobaya, CPIM ni against o chobaya, chini choba, chini manthai ni choba. Chini choba, chini dopha bai dopha ni chobaya, chini dopha buini bai buini dopha bai choba khlai, chini manthai no san tongmani choba. Chwng tamni bagwi thansa wngna nang? Chwng omono chwng kaham khe cherwi khnalaikha. Yaba, takhurok, taibo chwng bwkha bai chwng thansa khlaiwi abo khan khe chini manthaino tei kebo segwi manya. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai, thansani phan bwswk kotor. Thanai jorao chwng nugwi mankhna, tini TTAADC Tipra Motha habo phaimani, abo bebak nokni kolomtwi, bebak nokni phan, bebak nokni thansani mari. Aboni bagwi tini Tipra Motha, tini TTAADC habo phaikha, bubagrani naikol khambai, bubagrani twidulmung bai. Hinkhe abono chwng sina nangnai, thansani power bwswk kotor. Tipra Motha achaimani February mas ni 5 tarik, dibor khiring khiring Mananchal Nibaso Tipra Motha party ni declare wngo, bubagra khorang kwplai bai khe chirikhogwi o dophano phiyokna bagwi Tipra Motha bwskangni chobao eba bwskangni election o fight khlainani khorang rwkha. Tini der mas kaisa party tini regional party kaisa chikonsa tini o party tini national party BJP hai party no eba state no ruling party no IPFT BJP party no harini man hwnkhe thansa power bwswk kotor chwng uansukthai khlaio. Chwng sina nangnai takhurok, chini bubagra bar bar abono sawi tongo, ang norok thani mungsa nangya, norok no ang kaisa request khlainai, norok thansa wngdi, thansa wngmani bisingtwi chwng salsa Greater Tipraland khlainai. O Greater Tipraland bisingtwino Tiprasa salsa mukti mannai. Phiyaba ang obono sana muchungo, chwng bulai toklaiwi, chwng naisillaiwi, chwng bono bono hamya salaiwi, chwng kunu dino chwng tei thansa wnglai manliya. Aboni bagwi bubagra sao, hamjakdi, thansa wngdi, chwng khoroksa khoroksa thansa wngma bisingtwi se chwng salsa kwplai wngna nangnai. Aboni bagwi ang obono tei sana muchungo, chwng tini party juda khaiwi, chwng tini chini borok gwnang honorable MDC no bo kutukha, ano bo kutukha, bono buikha, tongkha, ama hingkhe bo lairikha, thanai jora rogo, phiyaba, takhurok, chwng kaisa kaham leader maka je leader bunani phwrwngya, je leader tongnani phwrwngya, je leader nasinani phwrwngya, je leader chwngno hamjaknani phwrwngo, thansanani phwrwngo, khairoknani phwrwngo, chubanani phwrwngo, obo wngkha chini bubagra. Chwng simi tongo takhurok, tani hingkhe chwng belai no kwpal kaham. Aswk bosor chwng leader rokno 184 jon rajani bongsoni kok sawi chwng na rajniti khai basoni phaima khwnao. Phiyaba tini o rajani bongso, o rajani bwkhwi tini thong thong bwchawi chwngno mukti rina bagwi, chwngno phiyoknani bagwi chini khorang riwi tongo. Tei tini o jorao chwng logi maya khlai tongo. Tini bo Tipra Motha khaio, tini bo tini norwi tongo, tini ang obono chini borok nai MLA Da Prashanto sana muchungo. Da Prashanto, nwng bo ridi tini nini yakni phaimani twi, ang bo rinai ani yakni phaima twi, hakhe chini lukurokno chwng tini naikol tongwi manai. Chwng tini ang ADC hapang phai kainwi Tipra Mothani bagwi se bagwi rwya takhurok, obo Ramchandra joto kutum bai bagwi rwo. Tini da Prasanta ni thani je thokai mani mani bo. Tini IPFT ni thani simi bagwi roya. Ramchandra ni Prasanta ni thani bagwi roya. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini leader wngo lukuni bagwi, chwng party ni bagwi leader wngya. Leader wngo chini dophani bagwi, chwng tini sakni bagwi leader wngya. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini thanai election jora rogo, chini joto sikla rok, khoroksa khoroksa nogo ma thuya, bujagwi tongjak case khlai life kwma din bo tongo. Tini gari tokhorjagwi, tini bike tokhorjagwi, case rijak life kwma din bo tongo. Tabuk bo chwng tini o jaga o chwng bona tong kebo chwng ya. Tani hingke bubagra chwngno hamjaknai phungo. Election period o no kai kai ni swpraknai hini swpraknai bo phaikha borok chwngno. Tabuk chwng kebo swprakya. Tani hingke chwng hamjakma bai chwng rokno lamsogo. Hamjakma bai chwng hamjak mari tu. Aboni bagwi bubagra chwngno sao. Chwng tini thanai election jora o no kai kai no swpraknai hinwi nogo nogo thani swpragwi. Chwng aphuru tamo sawi chini lukurokno chwng thumwi tubo. Chwng bui no kai kai no swpraknai hinphano chwng aphuru tamo sa no kai kai no hamjakmung yapharnai, no kai kai no chwng thansa ni marino tubunai. Abo hai khe chwng thansa ni tubui chini Ramchandra tini chini lukurok joto thansa wngo. Aboni bagwi chwng sinai nangnai takhurok. Chwng phainai jora o chwng IPFT bai fight khainani ya, chwng BJP bai fight khainani ya, chwng CPM bai fight khainani ya, chwng chini dophani mwthangna bagwi buini dopha bai chwng fight khainani jora se. Oboni bai bubagra sawi tongo, omono last choba, o chobani bagwi tei kunu choba kwrwi, thwi khe thango oboni chwng choba, thwibo thangwibo oboni chini party choba wngnai. Nw baksa khoroksa chini borok bai minister khai bubagra last choba hima khwnai je bokhor tungjakmani pressure barjak eba kuthuma saimanliya bo. Borok paithak choba choba, ang thwiya sanje thwiya sakhe choba khainani sabu. Tam thwiya sanje thwiya sa choba khai tongnai ba. Obono paithak choba, o paithak chobani bisingtwino bubagra o hano mukti rwna bagwi swmai tangjak. Bubagra rajniti khani kunu interest kwrwi. Yaba kwbangma piri pori man bagwi tini bubagra rajniti ongkhorma phaikha o hano phiyoknani bagwi. Tini rajniti khainani hwnkhe bubagra tini BJP thangwi minister mani tongyo, tini Congress thangwi minister mani tongyo, tini CPM thangwi mani tongyo, je kunu jaga thani bo tini jaga mani tongyo, tini omo hai quality chini bubagra. Tini o hao bubagra no kwbangma neta bisingo bo neta tomo tomo hwnwi chini bubagra tomo khoroksa kasai phini. Tang ke bubagra tani je gyan tongo, buddhi tongo, khairokma tongo, siwo, ain siwo, bebak siwo chini bubagra. Tini omo hai leader se bwskango mani tongkhe, tabuk sujarano chini Tiprasa kha.